she or he must be perfect in every field. Khoroksa teacher bo joto field bo perfect tongnai. Teacher mane bo A for apple, B for ball phwrwngnai teacher bo ya. Teacher mane no bo kaisa aina bo, aina hai se bo, aina hai. Jemon chwng aina bwsakha, ani o mwkhango borok thaisa tongkhai, a aina o ang o borok thaisa tongnai hai se. A aina o a borok no swkangwi mai hai se. Ani bwkhani sopor borok hwnkhe a aina o a bwkhani sopor bo reflect khai se. Jemon chini teacher ni dawi nwng kok sao, nwng behave khlaio, nwng phwrwngmani, amtwino bo student bo swrwngnai. Aboni bagwi nini teacher nini thani se, jemon agini jugo chwng dhormo grontho rokno je chini oro kwbangma bisingo kebo na kebo dhormo grontho expert rok tongna. Jemon chini agini hwnkhe guru buphang tola aswk phwrwngo, chwng o time o muni rishi rok bongni phwrwngmani, obo rok obo kaisa teacher. Because chwng teacher hwnkhe nwng je samano bo phwrwngo, chini buma bo teacher no. Chwng je pura achai kok swng phaimani, abono chwng swrwngo. Aboni bagwino chwng quality and quantity. Chwng obono chwng maintain ma khlai. Tangkhe jemon kwbangma nwng cherai no naidi, kwbangma area rogo thangkhe ang just observe khaio ta, follow khaio. Baksa baksa cherai rok borok senior phaimano hi hello hwnwi response na rwngo, baksa baksa cherai. Baksa baksa cherai khe khuktwi beglo bulu khai khuktwi bosore, ei, amtwrwng amtwrwng. Baksa baksa bwsa rok. Abo bebak buma buphani phwrwngmani reflect mo. Baksa baksa cherai rok, senior cherai rok phano hi hindi, hello hindi, papa hindi sakhe, hi, hello, nini bumung tamo omo hinwi sao. Abo bini teacher, bini buma bupha training khaimani. Khe baksa baksa cherai hwnkhe, bui phaikha hwnkhe, kichigwi phano rinai, khuktwi phano beglo gulo khai, ei, bini ba bukhuk sitra phano sai rinai. Khe kintu buma bupha ta hindi hiniya. Abo ta hindi baba, abo hinmaya. Kintu o bini baba boro swrwngkha, abo bo saksa cherwi manai hinwi se. Abo kaisa kind of teacher ni train, abo bo. Hingke tabuk chini teacher. Chini oro bisingo kwbangma tong, kwbangma experience tong. Baksa baksa borok ani buma buphani soman bo tong. Ani bupha bo ekal bo teacher tongna mano, but o swngchar yakar thangkhe bo khoroksa teacher no. Chwng je chini baba ni thani swrwngma mamani, abo bo chwng tabuk manwi tongo, phiyasa chwng sana tong thangnai. Chini bupha sao, age ani bupha ano samani. Keboni rang phano lama kwlaijak nukha hwnkhe 1 taka phano tei 100 taka phano 100 rupees phano thung, nwng bono ta khosadi ta tang. Nang hwnkhe nwng buino phunuk kabo di mo sakni rang kwlaijak tong hwnwi. Aborno de chwng keboni rang no tang. Hwnkhe cherai bile nwng tangwi phano mano rang no hamjagwi omo hai khe phwrwng hwnkhe omo hai teaching je chini school o je phwrwngmani tabuk thaisingno chini cherai bwsa bwsa rokno je mwsai thangmani bang belai khe naithok kha. A phwrwngnai sabo khe bon keboni kebo teacher tongnai, boni madam tongnai khe bini chini madam ni je rwngmani o chwrai rokni bwsakti bo express khlai. Abo teacher se. Jemon, tabuk chini oro chini teacher bisingo je jar jar different different quality tongwi mano. Kebo kebo soman ya. Jotono different different quality. Kebo tongo maths o expert, kebo tongo science o expert, kebo tongo history o expert, kebo tongo geography o expert. Jemon nwng nini teaching o nwng chini express khai chini student rokni bwskango danai, omono nwng reflect nai. Jemon chwng computer language o, computer language o basically ang khoroksa software engineer eba software IT student tongmani. Jemon chwng computer jemon data insert khaio, output abo nongkhoro. Jodi a data insert khaimani, a data hamya wngkha, mane error wngkha, data mistake wngkha, output mistake khaio. Omo haino chini teacher rok bo chini teaching khaitani, chini cherai rok je phwrwngmani, norok bo way o phwrwng, abo no mungsa. Kintu bui tong phwrwngmani ya, basa phwrwngna kori bisingo, tabuk chwng magi cherai rok kwbangma, chwng cherai tongphuru chwng kwbangma teacher rok phwrwngkha. Baksa teacher khoroksa chini madam tongo, bo class hapbai se lama korma twi phaiwi haprao. Hingke bono thor thor wng thango. Bo ala thangwi chwng bo bai kaham khai de communication narwknani, na chini bwkhani kokno da chwng express khainani, student ni bo kwbangma bwkhao express khainani kok. Tangkhe baksa baksa borok nwng 1 minute o nwng pora capture khaima mani hai, tei khoroksa 2 minutes nangnai bo tongo. Hingke nwng jemon a 1 minute o je pora capture khaimani student bai compare khaiye je 2 minutes capture khaimani pora mai latha dap sai dap khe bo bahai khe bini bwkhani kokno express khainai. Bo bahai khe bini bwkhani kokno express khainai. Aboni bagwi chwng chwraino puila chwng observe ma khaigranai. Bo category ni, bini mind setup bahai. Baksa baksa borok student bisingo kwbangma tongo. Chini buma bupha rokbo jemon force khaio. Kaya chini society o ma wngkha, ani bwsa doctor, ani bwsa engineer, ani bwsa professor, ani bwsa advocate hwnkhe duniya ni joto kotor. Abo bai uansugo. Na, abo bhul. Doctor wngwi mano, engineer wngwi mano, professor wngwi mano, mane educated in education wngwi mano. But nini bwsani tongmung, chamung, character, behavior, everything is required. Joto nango. Nini rang thani, nini rang crore and crore tongo, nini yago rang tongo. Nini BMW gari tongo. Nini nok tin char ta tongo. Kintu the way nwng buye behave khlaio. Slang word use khlaio. Buini respect riman kwrwi. Same reflect in some. Kwbangma borok tongo. Chini somaj chwng nugo. Baksa baksa borok bo dino pharingta mai chamani bisingo mai kwrwng chai chanai rok. Phiya ba bini somaj belai respect tongo. Tangwi bini borok tongo. Bo buini respect rima gwnang. Bini character ekdom mane neat and clean. Baksa baksa borok tongo. Dukano phaikhe bono achuknai chair le bui selajago. Omo hai borok rok dam nai tong. Kintu bini crore se crore rang tongo. Because bini je character hamya, bini behave hamya, obo kaisa teacher thani mamu mani hai. Chini teacher duita tongo. Chwng duita teacher chwng mano. Nogo chini buma bupha abo kahai teacher. School o chwng je chini education o chwng je learn khlaio, abo kahai teacher. A duita teacher jephuru chwngno kaham education nai, aphuru chwng somajo bo chwng khoroksa kaham borok eba kwrwngkuk eba borom gwnang hinwi chwng aphuru respect mano. Amo hai kheno jemon chini a respect ni bisingtwi no chwng chini student rokno bo chwng bwskango borokni muchungmani. Kwbangma borok tongo je jan jan different interest. Baksa baksa borok tongo, ang doctor wngkha, ang bupha doctor, ani bwsa bo doctor wngna nangnai, omo kok ya. Baksa baksa borok, ani bwsa, ang doctor hwnkhe ani bwsa doctor wngna nangnai, omo kok ya. Ang engineer hwnkhe ani bwsa engineer wngna nangnai, omo kok ya. Nini bwsani interest tamo tong, abo simi focus ma khainai. Maybe bo sports interest tongwi mano, sports o bo aswk bono focus khlai di, aswk bono train ridi, sports o sakhe bono chorcha khlai di, jahate aro bo belai khe kwrwngwi dunia bono sina nangnai. Abo se education ni chini teacher ni system nangnai. Baksa baksa borok art, painting expert wngwi mano, bono aswk focus khlainai. Baksa baksa borok history o interest tongwi mano, baksa baksa borok political science o interest tongwi mano, baksa baksa borok management o interest tongwi mano. Ya, abo different different category o jephuru chwng chini cherairokno chwng mane siriwi mannai. Aphuru boni career bo samani. Kebo kebo no bui tongo samai maya. Ang engineer porina se muchung ya. Nwng bahai khe ano bu hinwi ang engineer wngwi manai ba. Abo system o. Kintu chini somajo chwng omo hai khe chini parents rokni thani bo chwng omo tei mindset nukha. Nwng jesa khe doctor se mangnai. Kintu bini doctor ni interest kwrwi. Amtwi wngwi bo matric o dui tin bar fail wngwi bo tongkha amtwi hai borok. Amtwi hai borok bo joint entrance o bo tin char bar fail wngwi bo tongkha kintu. To bupha khe bono jur jur khe bono doctor swnamnai. Tar mane bini interest kubun jaga o tongo. Maybe bo kubuni subject o interest tongwi mano. Obo chwng focus khai nangnai. Ang si porinai bele, bupha to poriya bele. Kintu bini interest tamo tong, abo se nungwi cherai porinai bo, bini interest o focus khai, bini guardian o phunuknani, omo hai khe bini samta ma toninai. Amo haino chini teacher bo jemon, nwng je rwngmani, chini kwbangma teacher, oro kwbang giyani guni wngmani teacher wngo. Osoi mosoi teacher wngwi manya. Chini oro je teacher wngnai, jotono jani jani rwngmani belai giyani guni plus expert wngwi experience holder. Phiya bo nokni je rwngmani simani norok tabuk norok retire wngna swkang chini student chikon chikon rok bisingtwi norok reflect khlaina bagwi nok chesta khlai kha. Aboni bagwi tini kebo ni kebo o jaga o chini history sana kwrwng phano wngwi mano, kebo kebo paint kwrwngwi mano, kebo kebo sports no kwrwngwi mano. Norokni a kwrwng no chini students rok bisingtwi chini quality chwng bono develop khlaina bagwi chwng bono reflect khlai chwng output khlaina bagwi chini teacher khoroksa khoroksa khe je expert na bagwi chini o program je quality development of teachers chini o jaga o chini kaisa organize khlai khe aboni bagwi chini je organize khlai chini joto adong chini borok manang joto adong sono ang belai kheno bai belai hambai tei kha kaham yapharo. Tini bisi kolok kok sala tei kaisa oboni pore chini program tongo aro chini Khumulwngo aro bo chini attend ma khainai tei chini joto teacher borok manang teacher sono Ang belai belai kha kaham yapharo, norok je hard work khlai chini student tongma norok, norok dedicate khlaiwi chwng tongmani bagwi, omo simi je chwng monthly payment salary ma kabi, abo to nini monthly nwng man thanai no. But salary mana bade bo nwng nini student no nwng best education, nwng kaham quality education nang bagwi chini je o training nangmani oboni main mudda. Oboni bisingtwi norok chini teacher rok teibo twrwk twrwk khlai norok teibo kha kuar khlaiwi chini cherai rokno kaham education ri man bagwi norok chesta khlai man bagwi norok belai belai kheno pai phlai hambai rwo. Tei chini kok samno situng situng jotono hambai, khulumbai.